Sou, an hei wier mer erëm bei enger neier Folg Let's Play DayZ. Haut sinn ech alleng, vue que dass nach keen online ass vun den aneren. Ech hunn en neit Headset, mir spillen an der Nuet, dat heescht méi nei Action, alles ass anescht, alles ass ongewinnt, et ass zimmlech däischter, ech gesinn net vill, wat e bësse scheisse ass. Mee nujee, ech wollt lo op déi kleng Military Base goen, wou mer d'lescht Kéier scho waren. Vläicht mol ze kucken. Am Däischteren ass dat Ganzt jo e bësse méi interessant. Ech muss mol kucken, dass ech se iwwerhaapt fannen. Dat ass mol d'Prioritéit bei der ganzer Saach. Mir hu lo 20 vir 6. Da géing ech soen, vill Spaass beim Nokucken. An ech mengen, ech si schonn um richtege Wee. Dohanne gesi mer de Bierg, dee wou niewent der Base ass. An ech hunn och souguer eng Täsche Loot u menger Waff, wat relativ cool ass. Ech ass zwar relativ däischter, putain. Also net normal, kann ech iergendwou astellen. Field of view, Video, Gamma, Brightness. Et ass wierklech stackstärendäischter, gesäit déck komesch aus. Bon, anscheinend ass dat esou, da loosse mer dat mol alles si wéi et ass an da lafe mer mol weider hei. Ech sinn och mol gespaant, also dat hei ass elo déi éischt Kéier wou ech da méi laang an der Nuet spillen, wou ech och wierklech e bëssen eens wäert ginn domatter. An si mol gespannt op d'Zombien och vun der Luut ugelackelt ginn oder net. Kann och sinn dass do net vill Action hei geschitt, dat am Fong fir eng Folg fir de Méinden drun ze kréien falls ech lo mar net Zäit fannen fir ze spillen, vue que dass ech op eng Kommioun nach ginn wou ech net onbedéngt wëll higoen, mee egal dat wëll mer jo kengem soen. Sou hm ech erkennen wierklech net vill hei op Distanz, muss wierklech interessant sinn sou schwaarze Bildschirm déi ganz Zäit ze gesinn. Mee nujee, ech wollt jo schon ëmmer eng Karte net spillen. An jo, dat gesäit da sou aus. Déi misst iergendwou do ënne kommen. De Bierg ass do, dat heescht do misst d'Base sinn. Ech hoffe mol, dass d'Mikroopnam lo gutt gëtt. Keng Ahnung, ech mengen Elo wann déi Leit kucken, déi wou wëssen, datt ech Problemer elo hat an der leschter Zäit mat Mikro a mat neiem Headset. Ech hu mer elo e SteelSeries Siberia V2 kaf an ech mengen de Problem un der ganzer Saach hänkt dorunner, datt ech bei deem Turtle Beach, do war eng ganz Konsol drun an der Mëtt an menger Meenung no war do e Sound, wéi nennt een dat, eng Soundcard am Headset mat dran, datt deen den Toun ganz anescht opgeholl huet, well All Mikro wou ech lo ugeschloss hun, dee wou direkt iwwer Klinkenkabel eragaangen ass, deen huet sech mega lues unhéieren am Ufank. Ech misst do mol als éischt e puer Astellungen maan éieren éieren ech konnt ophuelen. Bitte hei gesäich ech wierklech guer näischt gell. Dat ass jo mega kacke gell. Ech kann och net esou ronderëm lafen. Dat ass pechschwaarz. So, putain, dafür misst die Basis da irgendwo kommen. Er kann jetzt also wer nicht überhaupt nicht gesagt hey. Ich meine dafür ass sie schon. Ja, du hast oh freck. Oh freck, dafür ass schon héchstens an d'Mauer. Do gëtt ja interessant. He. Problem ass, wann een Täsche luden huet, da gëtt en och nach relativ gutt gesinn op Distanz. Do wéisst ass soubal Schëss falen, Täsche luden, ah freck. Boah, do gesäit jo, do gesäit jo richteg gäil aus, gell. Ass schon e gutt Stéck méi, méi onheemlech, wéi wann een am Hellen déi ganz Zäit spillt. Ah, hei gesi mer sinn d'Diere schonn op, dat heescht, et war schonn een hei wahrscheinlech. Boah, dat Ganzt ass mega komesch sou ze spillen. Ech géing soen, ech war scho mol op Ego-Shooter-Perspektiv hei. Ech gesi net wierklech vill. Hei ass eise Panzer. Am Haus selwer gesinn ech zwar och näischt, och wann ech zur Zäit erakucken, ne? Awer wann et fäerdeg ass, war hei souwisou schonn een. Ah, vläicht hu mer jo Chance an de Server, deen restart, dee start nei. Wat hu mer hei? Pick. Ja, d'Diere si schonn op. Ech fannen, fir eng Täsche Loot gesäit een zwar relativ wéineg, gell, ganz éierlech elo mol. Wat war dat do elo? Ah, dat ass noch nicht trëppelen, oh Gott. Dat ass der Kacke. gesäit ee guer net vill, gell? Si Pëllen. Oh mäi Gott, gell, ech wäert haut nach stierwen. Souvill Chance wéi ech hunn, wäert ech haut nach drop goen hei. Wann ech lo nëmme sou eng fucking Gaslatern hätt, gell, da wär ech scho glécklech. Hey, en Helm. Dat ass zwar praktesch. Oh, den Hutt ass zwar cool, gell. Blöd Mutz, do dinn ech mol aus. Mee egal, en Helm ass awer méi, méi sécher, géing ech soen. Ah, ech hale mol den Helm un. Esou, jo, wéinst net fir näischt heihinner komm. Putain, dat Ganzt ass esou komesch ze spillen. Dat hei eng Pistoul. 1911 a Colt, Pristine, wat hunn ech? Pristine. Oh Gott am Himmel. Dat kënnt mer vir wéi an engem bëllegen Horrorfilm. An natierlech, esou wéi ech sinn, gesinn ech an all Schied e Géigner. Dat ass am Fong esou Gefill, wéi wann ee mat engem mega klenge Bildschierm spillt. Well wierklech ronderëm alles stackstärendäischter ass, wat ech am Fong e bëssen onlogesch fannen. Ah, mir hunn eng gréng Spraydous, da kënne mer direkt mol den Helm gréng maachen. Sou, da passt dat Ganzt scho mol méi. Kënne mer och d'Saache lackéieren? Nee, wat hues de elo gemaach? Huet se elo de Batz do carrément erofgeholl oder wat? Ah, den ass do ënnen enker nei opgetaucht, ok. Oh leck, oh leck, oh leck, oh leck. Dee kann ech lackéieren, deen do ass. Ja, gréng hunn ech leider elo keng méi. Ass zwar onlogesch, dass dat ganz ronderëm sou, sou däischter ass, putain. Mee bon, 't ass jo eng kleng Nuetsfolg. An 't ass och e bësse Spannung. A während der Spannung kucken ech niewebäi How I Met Your Mother. Wat dat Ganzt rem bësse méi oplockert. Dat do, Schong? Wat hunn ech fir Schong un? Oh mäi Gott, hunn ech Gummisstiwwelen un oder wat? Oh jo, stëmmt. Rucksak. Boah, dee Liichtpunkt ass esou kleng, gell. Deeg ech mol Combat Boots un. Boah, ech gesi guer näischt, gell. Ass ultra scheiss gemaach, gell. Oh, frick. Firwat dinn ech mer dat heiten iwwerhaapt un? Déi Laterne, souwäit ech weess, maachen déi Laternen immens hell. Wier op jidde Fall mol méi praktesch. Also wann een hei war, da war et wierklech een, dee wou nëmme fir d'Munitioun hei op de Server komm ass. Garantéiert. Defibrillator. Putain, déi Luut ass ultra kack, gell? Do hu ech nach e puer Schong. Dat wär et lo. Dréis dech ëm an hannert der steet een mat der Aaxt, gell? Dat wär jo esou richteg Horrorfilmméisseg. An e Rucksak. Do läit näischt um Bett. Uewen um Schaf läit och näischt. Bon, ech maache mol erëm an d'Ego-Shooter, ass dat Ganzt scho méi einfach. Nix, nix, hei läit iwwerhaapt näischt. Läit mer der een an der Täsch. Zwar alles geloot, dir Drecksäugel. Ass awer komescherweis och keen Zombie do, dat wonnert mech e bëssen. Ah, dann huet der jo elo mol gesi wéi et ass an der Nuet ze spillen. Oh putain, ech dat do wär ee gell, maach mech fäerdeg. Wéi gesot, ech gesinn an all Schied gesinn ech Géigner. Mee et weess ee jo ni, he. Et kann nach ëmmer een iergendwou aus der Heck erausgesprong kommen. Oder ech stéieren e grad beim Looten. Sou. Wat hu mer hei? Wat ass dat do? Eng Hunter Pants, ok. Déi brauche mer zwar net matzehuelen. Wow, en Hunter Backpack, dat ass gutt, dat ass esouguer ganz gutt. Wat ass dat do? Ass dat eng SKS? Hei elei! E Combat Knife, dat hat ech jo nach ni. Wéi, dat kann ech op déi Waff hei dropper man, nee? Ass dat net déi Waff fir dropper ze man? Äh. Gedrénks kann ech mol roueg drénken, zack. An et ass rem ganz däischter. Ah, ass d'Lut lo wéinstens um, um Plafong? Jo, natierlech. Well ech wëll zwar lo déi, dee Rucksak mathuelen, mee ech hunn déi dach lo grad gedronk gehat. Okay. Komm, raus mat der, raus. Raus, ech wëll déi, ech wëll dat Combat Knife do. Wou ass dat elo hin? Oh, dat läit jo do ënnert där Kackbéchs, gell? Wat, kann ech déi Dénger net geheien? Geet dat nach net? Putain. Huel dach dat Kackdéng elo. Sou, wéi geet dat elo? Ah, ech gesi souwisou näischt, also huet och kee Wäert, dat auszeprobéieren. Wat hu mer hei? Wéi een Zoustand? Badly damaged, mee awer manner opfälleg wéi mäi Rucksak. Dowéinster. Sou, sou. Kann ech en plus alles nei ordnen mol? Combat Knife, ech weess net, ass dat dot elo nëmmen e Messer oder ass dat de Bajonett fir fir drop ze maachen? An wann ass d'Fro. Ah, ech hunn och eng Spektiv fonnt gehat, déi geet leider iergendwéi nëmmen am Stoen, wat e bësse gelongen ass fannen ech. Also wann een et wëll am Leie raushuelen, da geet et einfach carrément mol guer net. Hei ass nach de Celine Bag, deen wou ech dem Tom wollt ginn. Nach e puer Bandagen an e Stéck Uebst. Sou, zack. Oh freck, ech hunn e ganz schlecht Gefill hei, gell. Och wann ech mech lo hei sou déck cool a relax an sou gangsterméisseg unhéieren, wat och wahrscheinlech guer net de Fall wäert sinn. Wat läit hei? Rex. Hei war sécher een. Hei war sûr een, ech si jo keen Idiot, putain. Wat mer awer opgefall ass, ass dass bei verschiddenen Haiser, do si mëttlerweilen d'Dieren op an heiansdo si se zou, obwuel nach Lootband dra läit. Och wann de Server nei gestart ass, awer vun Haiser wou se normalerweis soss ëmmer zou waren. Do ass en Händchen. Do sinn nach Stiwwelen. Dat ass scho vill méi interessant, se am Däischteren ze looten. Jo, hei war ech dran. Sou, da gi mer an déi nächst Bud eran. Déi blöd Poubellen do, d'Sau reflektéiere wéi eng Sau. Sou, wat hu mer dann hei nach leien? Also, et soll mir kee virun d'Gewier kommen, ne? Ech sinn schossbereet an ech schéiss dat ganz Magazin op, wann et muss sinn. Oh, hei gesäit net aus, wéi nach vill géing do leien. Et ass zwar ustrengend am Däischteren ze spillen, muss ech soen. Sech ganz op dee klenge Punkt do ze konzentréieren, dat ass scho méi ustrengend wéi am Hellen ze spillen. En plus muss ee jo alles wat ee wëll kucken beliichten. Wat hänkt do uewen um Schaf? Ma 4 Munitioun, déi kënne mer mol mathuelen. 7,62 brauch ech net. Ah, dat ass SKS-Munitioun. Sou, ma da wäre mer hei mat der mat der Military Base fäerdeg. Da lafe mer hanne mol erëm raus. Zum Gléck kenne ech mech e bëssen aus. Sou, a mir kéinten am Fong lo nach hei dat Duerf niewendru maache goen, mee ech géing soen, vue que dass et däischter ass an, jo, a well et däischter ass, an net ze vergiessen, well et däischter ass, loosse mer dat mol sinn, dann klappt mer ons hei an iergendeng Heck. Sou, mat der Täscheluut mol geliicht. Wat gesäit nach am beschten aus? Ma hei zwëschen de Bam an d'Heck an da si mer gutt. Sou, maache mer nach d'Täscheluut aus. Sou, an da géing ech soen, da maache mer hei nach wat? Mer mussen awer nach eng cool Foto maache fir. Du gees ewech. Muss hei nach eng schéi Foto hikréien. Ah, natierlech kréie mer elo keng schéi Foto hin. Do ass dach schick. Firwat huet d'Hand an der Luut, du Idiot? Komm. Schéin. Ma géing ech soen, dann soen ech iech Merci fir d'Nokucken, och wann et net grad esou spannend war, mee et kommen jo nach e puer aner Folgen, he? Da géing ech soen, Merci, ciao, bis d'nächst Kéier.